Awe ta un dia grandi pa Kòrsou. Pasobra no solamente nos tabatin un komementu tremendo ku 150 empresario di Brasil ku ta bishitá nos isla na sèptèmber, pero awe tambe nos a firma un MOU ku Organisashon Industrialista di Brasil di São Paulo. Kaminda Kámara di Komèrsio di Kòrsou, huntu ku e organisashon aki, lo bai interkambiá di informashon i presentá Kòrsou na empresarionan brasilero. Despues di 3 aña hasiendo biahe aki na i ta kere awe e situashon Kòrsou Brasil a koi un otro límite. I hopi kontentu manera kos a bai bon i mi ta spera ku na sèptèmber awor nos tin 200 empresario na Kòrsou. Nos ta ku welcome nan i mustra nan kon dushi e isla ta i kon nan por invertí i bin pasa vakashon na Kòrsou.